Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mahāṭṭhānādiyā သုတ်တော်များကြီး ဤမဟာသမယ မဟာအဌာနတိယ သုတ်တော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော။ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ရောဂါဘေး၊ ဘီလူဘေး၊ စိတ်ဘေး၊ လက်နက်ဘေးတို့မှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ သဘာဝဘေးအန္တရာယ်ဘေးမျိုးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ မိစ္ဆာတို့၏ အထူးလက်နက်များဖြစ်သည် မမြင်အပ်သော မြင်အပ်သော ရောဂါဘေးပေါင်းမှလည်း ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabuddhānukampino, vessabhuttassa namatthu nhātakassa tappatino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa iddhimato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccabuddhassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, tesaṃ taṃ abhisuṃ nātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato ukkaṇṭi suriyo adisso maṇḍalimāyāsā sukhassa mānasā saṃvaribhi niyujjhati. Yattha sukate suriyo divā sotthi pavutthajati, rahattopi tathāgāmiyo samuddo sarito udako, evaṃ taṃ tato jānanti samuddo saritodako. Ito sārīputtamā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāma so. Brahmādīhi nissaggitehi gandhabbehi purakkhato, puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti saha eko ca indanāmā mahabbalā, tesañca puttaṃ disvāna buddhamatejapānduraṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisayasena, namo te purisuttama. Kusalena sammiñjati amanussāpi taṃ vadanti. Suddaṃ netaṃ abhiññāto tasmā evaṃ vadāmi te. Jitaṃ vandāma gotamaṃ, jitaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ye nāpetā pavuccanti supisuṇā piṭṭhibhāsikā. Pāṇātipāṇino luttā coro niggaṭikajanā. Ito ca dakkhiṇāti iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati virūḷho iti nāma so. Brahmādīhi nissaggitehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Atīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesañca puttaṃ disvāna buddhamatejapānduraṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisayasena, namo te purisuttama. Kusalena sammiñjati amanussāpi taṃ vadanti. Suttantetaṃ abhiṇhāto dasmā eva vademati. Sītavanatha Gotamaṃ, sītavanama Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ, buddhavanama Gotamaṃ. Ye sukhassa atthi turiyo ādicco mananti mahā. Yattha sukhe samānatā divātopi niyussati. Yattha svagate turiye tāvarīti pūjati. Arahato-pi tathāgameyyo samuddo tarito dukkho. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo tarito dukkho. Ito taṃ majjhimā ṭhitā iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yandidaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānañca adhipati virūpakkhoti nāmato. Ramati nijjhāgirāhi nāgeheva puragato. Puttāpi tassa bahavo indanāmāti me sutaṃ. Atthīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesaṃpi puttaṃ disvāna puttaṃ āsuṃ issabandhulaṃ. Dūrato vā namassanti mahānaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisadamma, namo te purisuttamā. Kusalena samāgacchanti amanussāpi taṃ vadanti. Suttantetaṃ abhiṇhāto dasmā eva vademati. Jinavanatha Gotamaṃ, jinavanama Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ, buddhavanama Gotamaṃ. Yena uttarakuravo mahāneyutusassano. Manussā tattha saranti amānāparikkatā. Na te bījamavappanti nāpi nirati naṅgalaṃ. Aggaṭṭhapākīmaṃ sāliṃ paribhuñjanti mānusā. Aggagaṃ addussaṃ suddhaṃ sugandhaṃ tanduḷabalaṃ. Duṭṭhikīye pacitvāna tato bhuñjati bhojanaṃ. Gāviṃ ekaguhyaṃ katvā anussarati diso disā. Pasuṃ ekaguhyaṃ katvā anuraṇti diso disā. Itthiṃvāhanaṃ katvā anuraṇti diso disā. Purisavāhanaṃ katvā anuraṇti diso disā. Kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuraṇti diso disā. Kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuraṇti diso disā. Te yānābhirūhitvā sabbā disānupariyaranti. Pacchāya tassarājino hatthiyānaṃ assayānaṃ dīpayānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tasāñca nāgarā āhu antalikkhesu mahābhitā. Aṭṭha nātha kusinā parā kusinā nātha sūriyā parā kusinā nātha. Uttarena Kāsivaṇṇo Jaṇṇogā Pamarena ca. Nāvā naudiyā abyā abyāvaṭiyā. Aṭṭhagāmaṭṭhā nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana Mālīsa mahārājassa Visālā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā Vesālā vagoti pūjati. Paccessanto pakassanti tathāla tathāla tathotala. Osadhī desatha tato osadhi dhūro rājā ariṭṭho nemi. Rāhubhaddamupāni tattha ṭhānāni nāmāraṭṭho meghapavatane vetālato paṭṭhānāni sabbāpi tattha tāravati nāma. Yātrāyaka parirūpatāni tattha nissabalaruṇā nānābhiyujjhagānāyudhamarūrakkhaso bhiyuddhā kokilādīhi vakkhuhi jīvasīvakasatthena aṭṭho aṭṭhavaseṭṭhakā kakuṭṭhakā kulerakā vane puggalātātthakā duggāhadiṭṭhisatthetha daṇḍamānavakānisā. Sopādi sabbakālaṃ kuveranalīni tattha ito ca uttaraṃ disaṃ iddhīnaṃ āsikkati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mārassa rājadiso rakkhaṇassa ādhipati kuvero iti nāmato brahmādineca gitaṃ rakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmattha me sutaṃ. Asīti tattha eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi bhūtānaṃ disvāna puttānesa bandhuna. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisadamma, namo te purisuttama. Kusalena samaggāhati amanussāpi taṃ vadanti. Suddhā nirayāpinanto tasmā evaṃ vadamete. Jinā vadatha gotamaṃ, jinā vadāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vadāma gotamaṃ. Mahādānadiyasutta niṭṭhitaṃ. ဤကောင်းမွန်၏ပုဗ္ဗကာသည် နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်း အကြောင်းအထောက်ပံ့ဖြစ်ရပါစေလို၏။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. မဟာအာဒါနတိယသုတ်တော်မြတ်ကြီး ဤမှာစမယ်။ မဟာအာဒါနတိယသုတ်တော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော။ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ရောဂါဘေး၊ ဘီလူဘေး၊ စိတ်ဘေး၊ လက်နက်ဘေးတို့မှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ သဘာဝဘေးအန္တရာယ်ဘေးမျိုးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ မိစ္ဆာတို့၏အထူးလက်နက်များဖြစ်သည် မမြင်အပ်သော မြင်အပ်သော ရောဂါဘေးပေါင်းမှလည်း ကင်းဝေးလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussassa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa iddhimato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā appisuṃ nāthamahā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggajjati suriyo adesū maṇḍalimā, yattha sukhassa manasā saṃvarituṃ niyujjati. Yattha sugate suriyo divā sotthi pavusati, rāhubhaddamupāni tathāgamiyo samuddo saritodako. Evantaṃ tato jānanti samuddo taridodako. Iddhūsari pavūrima ṭhitā iddhīnaṃ ācikkhiti jano. Yaṃ disaṃ abhipālenti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāma so. Brahmādīhi nissaggitehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekā nāmāti me sutaṃ. Asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ disāphantulaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasarataṃ. Namo te purisayassaññā, namo te purisottama. Kusalena samaggatti amanussāpi taṃ vadanti. Suttantesaṃ abhiṇhāto tasmā evaṃ vadāma te. Jitavantaṃ gotamaṃ jitaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ye nāpetā pavuccanti supisuṇā piṭṭhimansikā. Pāṇātipāṇino luddhā coro nigghātikāsanā. Iddhūsa dakkhiṇāti iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati varuṇo iti nāma so. Brahmādīhi nissaggitehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekā nāmāti me sutaṃ. Asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ disāphantulaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasarataṃ. Namo te purisayassaññā, namo te purisottama. Kusalena samaggatti amanussāpi taṃ vadanti. Suttantesaṃ abhiṇhāto tasmā evaṃ vadāma te. Jitaṃ vandāma gotamaṃ, jitaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ye sogacchanti suriyo ādicomānaliṃbahā. Yattha sogassa manasā divā sopi niyussati. Yattha sogate suriye saṃvarituṃ pavussati. Rahattopi tathāgāmiyo samuddo taridodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo taridodako. Iddhūsa majjhimā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānañca ādhipati virūpakkhoti nāma so. Brahmādīhi nissaggitehi nāgeheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekā nāmāti me sutaṃ. Asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ disāphantulaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasarataṃ. Namo te purisayassaññā, namo te purisottama. Kusalena samaggatti amanussāpi taṃ vadanti. Suttantesaṃ abhiṇhāto tasmā evaṃ vadāma te. Jitaṃ vandāma gotamaṃ, jitaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ye na uttarakuravo mahāneyyuṃ dussāsano. Manussā tathā rajaranti amānā apariggataḥ. Na te bhismākābhivadī, nāpi nirattinaṃ galaṃ. Aggaṭṭhapākimantare paribhuñjanti manussā. Aggaggahaṭṭhutaṃ duggataṃ Duṭṭhikiriye pacitvāna tato bhuñjati bhojanaṃ. Gāvaṃ ekaguhyaṃ katvā anusarati diso disaṃ. Pasuṃ ekaguhyaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthimeva vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhiruhitvā sabbā disā anupariyaranti. Pacchāya dhataraṭṭhino hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbayānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsādā āsīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa nagaraṃ āhu anālikesu māpitaṃ. Athānattha kusināpara kusinānattha suriyapara kusinānattha. Uttarena Kāsivanto Janokapāmarena ca. Navānaudiyo abhaya abhayavatiyo. Aṭṭha kammaṭṭhānamha rājadhāni. Kuverassa kho pana Mālisa mahārājassa Vesānā nāma rājadhāni. Tasmā kuvero mahārājā Vesānā vāgoti bhuñjati. Paccesano pakassanti thatola thatthala thatothala. Ojasi tejasi thatojasi sūro rājā ariṭṭho nemi. Rahātopi tathā tāni nāmāraṭṭho meghapavattāni. Vesāraṭṭho paṭṭhāyati sabbāpi tathā sāravatī nāma. Yātrāyakā parirūpassāni tathā nijabalaruṇā. Nānādisaggānārūṭhā marūraghosabhiyutā. Kokilādīhi vakkhuhi jivaṃ jīvakasatthena. Aṭṭho aṭṭhavacchedakā kakuṭṭhakā kulerakā vane puggalāsātakā. Sukkā sārīkasatthena dantamānavakāni ca. Sopādi sabbakālañca kuveranālī tathā. Ito ca uttaraṃ disaṃ iti na ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Rakkhaṇañca adhipati kuvero iti nāma so. Brahmāti nijagiriṃ rakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti tattha eko ca indanāmā mahabbalā. Tesaṃpi puttānaṃ disvāna puttaṃ adesayha pāturaṃ. Suraṭṭho vā namassanti mahantaṃ vītasāraṭaṃ. Namo te purisaññā, namo te purisuttama. kusalena samaggāti amanussāpi taṃ vadanti. Suddhānīti abhiṇhāto tasmā evaṃ vademmase. Sītaṃ vadatha Gotamaṃ, sītaṃ vadāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Mahāṭānādiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဤကောင်းမှု၏ ပုဗ္ဗကာသည် နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်း အကြောင်းအထောက်အပံ့ ဖြစ်ရပါစေလို၏။ အရှင်ဘုရား။